Moni nde kankhani kachangu kama yuyu kamene kachitika ku USA. Dzina lake ndi Natalie Cochran. Natalie ali ndi zaka 44. Natalie anali pharmacist, amakhala ndi mwamuna wake dzina lake Michael. Anali ndi ana awiri, amakhala bwinobwino. Pharmacist ndi ntchito ya bwinobwino yolandira kakobidi kabwino ndithu. Ne mu 2017 Natalie anayambisa pyramid scheme. Mazizi wa pyramid zija zomati yayi iwe peza anthu awiri bweresa ndalama kuno, apereka ndalama mwakuti anthu awiri onso apeze anthu ena apereka ndalama mwakuti pakamatha 2 weeks ngati mwandipasa 200 mulandira 2000 zimene zija ndizoletsedwa iti ndi za illegal pyramid scheme, koma anthu amapanga mwachinyengo iti koma akadziwika amamangidwa nazo. Ne Natalie anayamba pyramid scheme, koma pyramid yake inali ya mtundu wina. Anayamba kuuza anthu kuti ali ndi makampani awiri oti mogwirizana ndi boma kuti akupanga construct zinthu kuti ali ndi zima contract za mphamvu kwambiri, nde akufunika ma investment, anthu azichita invest akampasa ndalama iyeyo atani awabwezera apasa ndalama zambiri. Ndi anthudi amamukhulupirira ndi mmene amazichitira present zinthu zake so iti kunena kuti usavutike musadandaule mukandipasa ndalama mwakuti inuyo landirapo mwakuti. Ndi nthawi zonse zoterozo amakutchulira ma figures akuluakulu zimakhala zoti not realistic, zomanena kuti ukandipasa 100 kwacha ndikubwezera 200,000 kwacha, kuti investment imeneyo sikugwira. 100 kwacha ndi 200,000 after 1 week sizikugwirizana. Nde anapezeka kuti anthu amantani amampatsa ndalama zake osati pang'ono zankhaninkhani, anthu amamukhulupirira makafaira anali pharmacist, munthu onena kuti ntchito yake yomukhulupirira, munthu oti amapereka mankhwala amatani, ndi munthu oti anthu amamukhulupirira ndi anthu amapereka ndalama. Iyoja ndalama zija panalibe investment iliyonse mwa amapanga, ndalama zija amangodya. Anakadzigulira galimoto yodula classic car ya 1965 yoti imachita cost $400,000. Ndalama zaini yache amazigulira zinthu zodula, anagula manyumba awiri poyeraera. So namuna ake anadzadzidzimuka, ndalama zikuchokera kuti ukhanga tuli ndalama zikuchokera kuti. Iye uja kuyamba kunama pamene paja kumathawathawa, ndesa amafuna kuti amuna ake atani adziwe, mpakana anapanga chiganizo. Anapezeka kuti tsiku lina mu 2019 Michael uja anangogwa pasi akuti wadwala kwambiri. Anthu thamanga naye ku chipatala. After 5 days Michael anamwalira. Mpameneno zimazadziwika kuti nayenso Natalie uja wadyera anthu ndalama zokwana $2 million. Anayamba kuzengedwa mlandu ndi kufufuzidwa kunena kuti ndalama imene zayenda bwanji, komanso imene anafera mamuna wake kunena kuti atagwa pansi atakomoka anamusiya kaye kwa nthawi. Anthu ena amene amafuna kuthamanga kunena kuti apite nawo chipatala amauza kuti dikirani kaye akhala bwinobwino, dikirani kaye. Anapanga delay zinthu modabwitsa kuti apapa kalipo. Ndi anapezeka kuti akufufuzidwa za imfa ya Michael, komanso akufufuzidwa za yani za Ponzi scheme yake yo pyramid ija. Anthu anakwiya amapita kumakansumira kuti ife tofuna ndalama zathu. Ndi apezeka kuti Michael uja anayikidwa m'manda, koma amakayikira kuti munthu wachitwa poison. Nde anaoneka kuti anali ndi ma traces dita poison, koma chifukwa chonena kuti panalibe umboni wambiri ananena kuti akamufukula. Anakafukula maliro andani a Michael. Atafukula maliro anakamuyezanso. Atamuyezanso anapeza kuti mthupi mwake munali insulin wambiri oti anachita kutani kubaidwa. Pamene kumfusa Natalie ananena kuti amayuza madrug, amavutika ndi madrug, wakhala kuyuza madrug kwa nthawi yayitali, nde chifukwa chake ndi chimene chocho. Koma anaona kuti no akunama wachita kubaidwa ndi insulin wachilendo oti samadziwika komanso wambiri. Nde mpamene anapeza maumboni atafufuza kunena kuti anambaya ndi ndani, ndi Natalie. Zinachokera kwa Natalie nangasiye sanali access ya mphamvu ogwira ku pharmacy. Nde wakhala kuzengedwa mlandu kuti anthu samamvesesa kuti iyeyo kuopa kuti mamuna wake amugwira kuti akupanga dzima pyramid akubera anthu mpaka kulolera kuti kuli bwino ndimuphe kusiyana nkunena kuti anditani andigwire. Ndi anapeza kuti mlandu wa Ponzi scheme wa pyramid anamupanga sentence to zaka 11 prison, koma panopo ampezaso olakwa mlandu wokupha mamuna wake, ndipo ampanga sentence to life in prison. Imene ndi nkhani ya Natalie Cochran. Anali pakhomo pake bwinobwino ndi ana ake ndi amuna ake, ntchito ya bwinobwino zonse za bwinobwino, koma tingoti kusakhutisidwa mtima
anadani kwabera anthu ndikupha amuna ake. Zikomo kwambiri.